Hujannya deres bener ini, bagaimana kita pulangnya? Mami belum dapet ondel-ondel lagi ya. Aduh. Lah, ono ondel-ondel ya. Wah, pas bener rezeki kagak kemana ya. Ada ondel-ondel lagi neduh, kita ketemu nih. Ah, samperin kagak ya? Nope. Teman-teman, kalau disuruh joget, mana hujan nih. Bagaimana? Ah, yaudah ajak ngobrol aja, kita ajak ngobrol. Kagak usah suruh joget nih, hujan begini kesian. Ntar masuk angin berabe dah. Oi, Pak. Eh, halo, Pok. Cantik bener sih, Ih, Pak. makasih Ya loh, Allah, Pok. Ah, rapi kagak ada receh ini. bener. Emang siapa yang mau ngasih receh? Eh, Pok ngapain ini di kamera-kamera? Iya, videoin ya. Buat apaan? Buat YouTube aja, Pak. Ah, buat YouTube. Ah, iya, harus joget nih, kudu joget ini, ayo joget dulu. Kagak usah, Pak, hujan. Ah, kagak apa-apa, Pok, Lah, lah. jangan, Pak, ntar masuk angin. Eh, tinggal dikerikin, Pok. Ayo, Pok, ikutan kagak, Pok? Kagak, iya kagak. Kagak. Ayo gampang masuk angin, Pok. Ayo, ikutan aja main basah-basahan. Kagak usah, Pok. Ntar baju aja basah ini. Lah, namanya gimana di hujan ya basah. Kalau mau kering mah mandi bola, Pok. Lah, iya bener. Ah, si Pok lucu juga ya. Eh, emang ini aja di videoin ada yang nonton nanti, Pok? Lah banyak, Po, yang nonton, apalagi Iya. Po cantik bener begini. Ah, masa sih, Pok? Iya, Ah, bener, ya, ono bisa baju. aja. Cakep bener baru ya kayaknya ya. Ya, iya, Po, baju lebaran aja pakai. Ya Allah, lebaran Iya, Po. Wah, abisnya ini bajunya cakep bener ya, Pak. Bener ya ampun. Ayo belinya di distro. Oh, ya Allah, Oh, distro. ampun, iya. Di butik kue. Oh, ampun. Iya. Iya, Po. Po lucu bener. Yang kayak artis-artis eno. Iya, Lah, cakepan ono. ya. Iya. Tapi sayang bener no dihujan-hujanin. Eh, nggak apa-apa, Po. Ini mah bajunya anti air, Po. Ini mah kata yang jual juga kayak sama kayak jas hujan, Po. Oh, Anti air, iya, Po. Iya. Eh, gimana, Po? Jogetan aja, Po. Cakep bener, Ih, Po. di kamera Asik ya. cakep nggak? Cakep. Cantik, Po. Wih, Ada asik make upan ya. padahal ya. Iya, make up dong, Po. Kena air kagak luntur ya. Kagak, Po, ini pakai semen putih. Oh, ya Allah, pantesan nempelnya permanen. Iya, Po. Wah, dipernis. Aduh. Si Empo. Empo kocak bener, ngomong-ngomong namanya siapa, Po? Ayo Ella, Po. Ella. Ella ada lagunya, Po. Ella, Ella. Pas bener. Gitu, Po. Bukan nama Umbrella. Oh iya, Po. Ya, sama dah, Po. Aduh, si Empo mah. Ah. Cakep, Po. Iya, asik dah jogetannya. Eh, Oh, no becek, Po. Aduh, kotor dah bajunya. Kagak apa-apa, Po. Tuh, ada motor nyipratin air, kagak apa-apa. Dikata, Si Empo, ah, jadi Udah tawa mulu, jadi sakit perut, Po. Ih. Ya jangan dong. Aduh. Seneng banget aja lo ada temennya dari tadi dewekan aja. Oh, iya, Bengang bengong bagus kagak kesambet aja. Iya. Po, emang di sebelah sana ada kuburan, Po, bye-bye. Halo. Aduh, ayo seneng banget masuk YouTube ya Allah. Sapa masuk temen-temen YouTube aja, Po. Siapa aja emang namanya temen-temen YouTube-nya? Ah, kali Po mau kirim-kirim salam Ya begitu ya. Allah, kirim salam ya. Kirim kue aja kagak pernah kirim Ya salam. Allah. Halo aja deh, iya deh. Halo, aduh, ayo puyeng banget ini mandi hujan sambil muter-muter. Ya udah, Po, ya. Udahan dulu nih, ayo ada puyeng Iya, dah, udah, Po, udahan, Ya udah, upload ya, Po ya. Aduh, iya siap.